Sangrongsal Horo Bihik Bwtharmani Yakulo Kharjak Bwsai Patimwng Ambassa Chandraicherra Amchaini Koktwma Patimwng Koktwma Mankheno Patimwng Thaio Thangwi Sogwikha Ambassa Thanani Police Patimwng Koktwma Bishing Sawi Mankha Ambassa Chandraicherra Amchaini Patimwng Khorang Saborok Bihik Shilpi Palna Bwtharmani Yakulo Kharjak Bwsai Patimwng Koktwma Mankheno Patimwng Thaio Thangwi Ambassa Thanani Police Mankheno postmortem ne pagi telangkha shakhamnogo Yang te khaksa faisingke Patimwng dewi Ambassa Chandraicherra Amchaini lokorone bishingo nukjaka ufla kafla Koktwma ni bishingte sawi mankha Patimwng Yakulo Patimwng Thaini Kharjak Bwsai thai thangjak shilpi palni Bwsai no police besuk jora bishingo naito goi tikhlaino abo jora na kok sasinai Bureau report Chini Khorang